Hello, phung kaham jotono. Tini khe ang phata kwchak phuljak. Tei ang nighty simi mwchangya, tei se ektu bara, khe ektu bo somsok kosom twi niguru wngsok ang, niguru, niguru. Satung manjakmani nogo, ani nogo to laiso, 110 bwsa dini laiso na. Hinkhe aswkno satung manjakgo, amoni bagwi ang somjak sukha. Pura yak rok nahari aswk somkha. Hinkhe mwkhang soro se somwi thangkha. Hinkhe ang tini nokni rungjak, rungwi tonwi rwkha. Ani ri kwtal bo kwrwi, top, miya khe t-shirt jotono tongmani oro bebak rungjak tei kwrwi kisa phano. Hinkhe ang ri kwtal bo ma paiya borok sukha, top rok, t-shirt rok ma paiya borok sukha, pok paijakya. Hinkhe mo agini kwcham kwcham mang se. Hinkhe aswk sitra sitra dam bo kwlai kwlai. Hinkhe tei kwkhwini bo tongo oro koi ekta. Hinkhe ang bo kwkhwini rohorjak tongo. Hinkhe abono bo sitra kok ang nokno tini phunuknai. Norok comment khai sadi, bo bo sitra kok. Ang khe naithok rokni bagwi phunukya, sitra ni bagwi se phunuknai. Aswk khe sitra sitra ri chumano ang. Hinkhe tei kwbangma kwcham kwcham. Tei abo paiya ang aswk ri rok. Hinkhe naithok tabuk phunuknai. First khe mo bwswk ubalokha saiman, pura ang sikla tongphuru, moisor beraina thangwi, go darani bihik bachwi, bachwi kotor ta, bini bachwi pairokmani tamo ko, moni bahamjwk bachwi. Hinkhe mo ang tang khaina kha, hinkhe mono cut khlaina kha. Yang tota ta sukni bara khaina kha ta ang. Sida mano bini sida yana tebo. Night dress, night dress mo. Mo bwswk balokha ang se kaisa phaiphuru paimani mo night dress kwcham khasukha. Mo chwng khe bwrwi sweater se chumui rok hinwi mano. Mo night dress se. Okay. Mo hinkhe mo waisa phuru gai tongma Agartala thangphuru pairwkmani mo. Phone sukni mo. Sundor yang kwphaimani. Kwkhwi chumya khiklai tongmani ang kwkhwi mano. Chumjak ya mo hani. Kwphat khe chumjaknai mo. Bisingo inner phano chumkha, hinkhe mo saka chumjaknai jeans. Oh, mo to inner se mo horo chumui rok phulango su su. Hinkhe bisingo chumjago patla ri patla chumphuru chumjago ta. Kaisa. Mo hwnkha khe chini nokni bachwi, bachwi jotono sokora kha, boni bising tongo bwrwi rok subui, phalwi bwrwi rok subui, bo subui rwmani tamo khe. Khe mo bo kwkhwi chumna hinwi subui namani ang chumya khe ang chumkha. Mo ang chumsugwi sikla tongphuru nok rogo chum tamo chumui khe beraiya, nok bising rogo chum tong ta kolom hinwi khe tabuk chumjakliya. Mo hwnkhe night dress. Night suit. Duita ni night suit ang oro pai, night dress duita pai paikha. Mo bani chikon small size nangjak kaidong sokha. Chumjak ya mo bo. Mosong kubui ang tamni khe bai siniya rok thangkha. Flipkart ni order khaina omo. Tei kaisa bo hani. Mo bo kubui ni. Kwkhwini no bo hani. Bo chumya khila rok ang twi phaijago bini. Bwskango rubber gwnang mo bachai subri gwnang bo da paikha ma kubui saka. Paimani nukho. Paimani bo paimani khe mo khe hai rwjak. Mo kwkhwini bo Agartala da Bengaluru paimani ma. Bengaluru tongphuru paimani. Omo khe chwng waisa gadung bai khe Agartala thangphuru paimani. Mo bisi chumjaya haphano tangjen datino rubber rok loose loose wng thangkha kwtal no. Khe mo bo. Kholi phano sokha mo ang swkang phuru subui namani chumjaya mo waisa chumjaya kho. Ani bising kwtal o sumani. Dol wala sitra wala. Gadung Flipkart ni order khairwmani. Bo bini choice mote haino ano bo swngya hai langano. Bo naithokjak hai kheno order khairwmano. Yak tei bo rajak design ni. Ang aswk naithokjak ya phano borok ma bahai nai chumkha ang bo. Mano mani bathang balok mo sikla tong. Mo paimani ang pura balok sukha. Aswk balok, aswk balok tei sana hamliya. Ani jephuru college paio aphuru paimani ang. Durga puja phuru paio. Abo ma khe naithokjak ang o shirt no. O top no. Shirt ya mo tops no. Chumsukha mano bo ang pura. Paspari haphano moni chol paiya mo takhum chol choli tongo moni. Haphano chumna mo. Naithogo mo. Waisa chwng Agartala thangphuru pai phaimani. Mo bo dam kwlaijak no. Haphano mo ang naithokjago. Takhum no sitrajak sitrajak mo shirt ta. Bisramganj bazar ni dam kwlai mal mo. Mo bo kaisa mo kwtal kwtal o paimani oro, oro phai paimani mo bo kwcham kwcham manwi rok song khe oro rwchapbainai, oro rwchapbainai kunu phano chumjakliya mo laisima singsa hai thangwi nai ang aswk chumliya. Mo hinkhe oro phainai paimani no Bisramganj bazar ni. Thaichung phunukmani mo bai khe jora paimo. Omo bo manwi songwi nai phoro horsajak. Thok kutung rwjak tei kak bai aboni bagwi chumya ang lachu hinwi. Dam khlaini. Ho ho, mo hwnkhe teibo memory mar moni mo ang Guwahati o exam rwna hinwi thangphuru paitwi phaimani a footpath bazar ni. Mo kwtal kwtal phuru chwng khe emon khe borok naithogo, mwchangwi tongo. Ani kaisa kwkhwini kaisa hwnkhe ang mo kwkhwini rwmani ani hwnkha khe kwkhwini rw torokha, kwkhwini khe ano sokpaikha. Chwng jono kaisa tukuimani aphuru gadungno kaisa rwphaijak bini beng swkangwi phaikha. Hwnkhe kwkhwi Bengaluru ni borok bong college o mamani. Abo no to drugs hinwi swijak, no to drugs. Borok wngkha, borok khlai camp rok khai mano ta, aro bago to free jeans mo hai jotono, bongna nursing college o. Hwnkhe chwng hwnkhe twiphai ba, buini mankha. Hwnkhe mo hwnkhe chwng waisa wngkha Agartala o Durga Puja ni shopping khaina thang, tang khaina thangmani, aphuru pai phaimani Sukuntola market ni mo. Mo hwnkhe dam khlainai no. Mo basa chumjak liya. Waisa waisa chumjago. Ma. Tam khe rasuna bai khe ang naisik. Omo gadung aboni pairwmani ano Agartala ni, Reliance ni dam boron jani. Reliance ni nongkhana pairwmani. Baksa rok mo bahai no sikla tongkhe pairwmani bo. Kir bai ses. Chumma korkan mo kaham. Mo bo kwkhwini no ang bisingo mo twi hajak. Mono mo kwkhwi borok bai ang muitu se maliya. Na kakani bwsa se Delhi ni bai phaimai rang kha mo ang muitu maliya. Pogwi thangkha. Hwnkhe kwkhwi chumya hwnwi ang twi phaima se ang bo chumya chumya hai khiklaijak. Ma chumnai mo tabuk. Ani sobse kwcham, sobse kwcham top mo no wngkha na. Omo ang college o tongphuru ani pi ano Durga Puja ni dress pai rwmani Sukuntala market ni, ani bisi bak ri rok Sukuntala market ni mang, ani rang kwrwi ba ha dam kwlai ni jaga o ma paita, hwnkhe mo pi pai rwmani ano naithok se mo puila o. Mo khe taklai Durga Puja, ei taklai ya semano Durga Puja phuru namani top. Current thang rikha last page o last mono andra gundra wngsuka eko top. Mo, mono last yak kolok. Semon Durga Puja phuru Agartala paimani mo. Andra gundra thik nukliya ta, mo sitra.